songonima pengurus ni lingkungan Santa Elizabeth. Gabi. Nuang peamang suhu bolon nami, adorang sotapuka ulauta di bagasan sadarion, tamahita mangido pasu-pasu, sian amata debata, marhitehon amata pastor. Tapahoma asa dibuka ulat ta tapahoma. Martang yang mahita di bagasan guarnyama doho tanah doho di Purbadia. Amin. Ali Tuhan di bata amanami maduk mulia hati kami terupa mula kolong doho tasinuruham marhiti dikion marlas roha kami ala nama jalo sakrame perdonga saripion anak doho buruni kuriami mangido kami terupamu pasu-pasu ma ribe naik baru nasa totong nasida setia di badan nasida terlumubi ale Tuhan pasu-pasu mahami saluhutna di acara nanai sipatu pohon nami di tikion ansa mardala dohot denggan jala marhite boy hami saluhutna marlas ni roha miamba hono di ingananon dohot di hami saluhutna marhite Kristus Tuhan nami amin, Amin. di bagasa gornyama dohot anak dohot di Purbadia. Amin. Maulate ba tu amata pastor? Sonari pehita tarlumobi ma tuhamuna suhu bolon nami. Neng mamuka mahita di ulauta di bagasan sadarion. Dihamuna amang parmusik nami. Neng manortor mahami marhite musik na pinatupamuna. Asa taluk pami manortor jumolo mahu pangidohami. Asa ben hamuma dehami godang alu-alu. Alu-alu hodamang ma tu amata debata situlusada ama anak doho tondi Purbadia. Mau lihat tema amang sonari pe lelo damang mah tu inata Maria akka suruh-suruan dohot halak nabadia. Mauliate Maria mamang sonari alu-alu damang matu amata raja inata soripada suang songoni situan na torop na liat na lulu. Mauliate Maria mamang parmusik nami nuang peamang neng marmula-mula hami ma sonari dihamuna amang adorang so di mula-mula udamang lehet ma jumolo makatahita mangihutan oputa si jolo-jolo tubuh ia godang mula-mula si tujuh hono do tu oputa mula jadi nabolon opu raja mula-mula opu raja mulana na jadi hon saluhna dang binoto nang ujungna sian ibana do bonani nasa hasiangan mula ni duhu marlata muka ni ongga marsuara asa songon ni dok nina tua-tua siajur mula-mula siajur mula topa persirangan ni aek perdomuan ni hosa soba ni nama duma soba ni natinopa ai debatado nama muka asa martua hita jolma sude hita martua Yesus nongga bejolma saat alu-aluna sian gadup natinopa alu-alu hodamang ma marhitehon godang mula-mula. Maulate Maria mo parmusik nami. Saunari piamang neng mangaliat mahamin waing songon parliat ni natinopay tudolok tutoruan asa anggia songon nidok ni natua-tua tiur dala boluson tio aik dapoton so hari beribuan saat tungolu nama notong asa anggia satahi sauluan hita pamajuan huriaon jala tapak ratos mangalo huasoni musuh pangago bahen ma godang liat-liati.
temadiamu permusik nami. Sonari pe amang permusik nami. Gabi mang gabi. Naing mardame mahami, naing marsisiksiukan dohot suhu bolon nami. Asa songon edo dina tua-tua. Tapak na do ratosna rimnitahi do gogona. Mangelek do hami tu na martua de bata. Asa dileho totong damena, maringanan di bagasan ganup roha. Unang hari boribuan hami, unang hali purpuron. Dina mangulahon patik, dohot lomo ni rohani de bata. Asa saria satolok tu dolok tu toruan, sonang ni tarotok, hot dami ni apuan. Alani bahet damang madihami, godang siuk-siuk. Dita saluna partikyanon pinasama tuamu na suhu bulon nami. Gabi ma jala horas diamu amang pastor nami, frater nami, Pangulan ni Huria na dong di lingkunganon, sasone para suster kami. Isudina ditangyang muna, pamuda muna tarnumobima yanak doot parumain nami. Tondong duhay mangido tuha muna sa tangya ko kamu asanggia tripe na daulat na sida jala didongani Tuhan di padalan rumah tangga na sida asa sonang sore buwan di bahasa dame dot kolong di rohan asida tuari nanang ro asitu turuhan nami akare amang pastor nang Pangulan ni Huria nama mangalo pasu padongan sarepion di basjoi do di nama buka ulaon di bahasa tikyon sayang gia matutuhu mabuhan nauli mabuhan na ding ganon dihami hasuhuton tu ari na ro di bagasatang yang nemu alani maka amang di bagasati kyon asaro hami maksoba teo di pamuna at rohamu ma barisa muna amang asaro hami maksoba tu di pamuna jadi sudah kita hasuhuton dohot baru nami asaro kita do akaboru bere dohot bere amang parmusik nami asaroha mi marsoba tu pastor nami do Pangulan ni Huria soksoni nang suster nami di bagasati kyon baik dama magudak sobay.
sabi sa iyo kamujo si Arianon Jahan Sabiri asa inang yakon na pastor berkajarin nami sa iyo kamu Sabiri Jahan. Maulya tema tutu dihamuna tarlu mabima tuhamuna saluhuna suhu bolon nami. Rohamu tutu madapoton amata pastorta prater swangsonido susterta. Sayang gia matutu tangyang ni amata pastor tuhita saluhuna tarlu mabima tuhamuna hasuhuton nami. Rohamu tutu madapoton amata pastor mardongan ringgi situa suara. Sayang gia matutu tangyang ni amata dibata marhiteho na mata pastor tuhita salihuna sahat tuhita salihuna tarlubobima tuhamuna bona suhu nami mola tema Ador sorry tutu tangyang pastor yulo ma jawhay mga apo. Ito may nang nami salihuna mo para haruni huratta hami hasutong madok molate tuhamuna bisudida de gabasa na pinasahat muna tuhami. Molo hami takhat kami diholor ni rohamuna tuhami dihasutonon saya ma tutu diulot tayo bagas sadarion mata pasu-pasu di tengah-tengah ni keluarga tardemo bima di pengantin baru di bagas at tikyon songon na pinangido ni rohatta do tangyakta to mata dewata sayang iya may dioloy asa bu di jakon pengantin baru at tijulan nyari do hota suhuton di bagas at tikyon molo pet kusongoy na king na boy sobanami tuhamuna amang do taminang saluna sayang iya ma hidupin na buhi terbaik kami saya dia ma tujuan nyari saya nggak kalau naudi do nadingkan na buhi do pe pasang apon nami hamuna saluna
pangurus nami amang pastor nami do suster nami ison so na tua masih do pon nami si titik masih bopa ko lang pahut na odik sesadia pinabu pasatami dia mu ta saluna segurang madihita saluna pinahu sina Matutu. pasatami ma to pastor songon palutuk na pastor martang yang mahita di bagasa kurniama do tanah do tur di purbadia amin ale Tuhan di bata amanai maduk mulai hati kami turupamu ala holong do hati sini ruham marhite tikion nunga dibuka kami ulanon sayang giat ma saluhuna acara nanang sipatu pon nami dope mardala dohot dengkian jala marhite boy kami marlas niroha jala mangidu kami turupamu ale Tuhan pasu-pasu ma kami saluhuna pasu-pasu aga ulam nami napeng sipatu pon nami leh di hami ari naulina denggan asa marhite mardala dohot denggan acara namion buh hami salubuna marlas ni roha homa totong namiat di ingananon mamasu-masu hami saluhuna dohot akka ulam nanang sipatu pon nami dope Tuhani madongani hamuna nang madongani di batana sun hinagugoy mama masu hita saluhuna do tak kaulaw na nang sipatu pota do pe di bagasa gornyama do tana do tud di purbadia amin amang permusik nami baik dama Amang parmusik nami nunga sahat sahala tua saat pasu-pasuan bahin ma godang hasahatan do sitio tio asa sahat ni nauli sahat ni nadenggan ulat tahun mata pasu-pasu ni debata songon ni dok ni upasa sahat ni solu sahat tu botean seleleng hita mangolu sahat tu panggabean bahin ma godang hasahatan ni hita di bagasa gornyama do hotana do tud di purbadia amin ale Tuhan debata amanami totong do hami madok moleanti turupamu ala holong do hotasini roham marhite tikion marhite ari naulina denggan marhite lasni roha di nama jalo sakrame perdonga saripion anak doho buruni huriami mian maho totong di tonga-tonga nami terlumobi di ripe nai baruon asa totong nasida setia marlas ni roha tadalas ni roha nami ale Tuhan hami neng mangalok gugu marhite si pangana do si minuman nanunga di patupa di hami mangido hami todo pamu pasu-pasu ma si pangana do si minumanon asa gabi pargugu tu daging suang soni di partudion nami asa marhite boy hami mangihutun acara nang sepatu pon nami dope Oma, tangyang namin na di pasat kami turupamu marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Di bagasa gornyama do hotana do tudi purbadia. Amin.
Maranunga mga liat tita hasuhuton, asi matuturuan ni Tuhan, liat mapanggabian, liat parahorasan tusulon na dito sa lutna. Utusi, siap mahita, mardami, sama-sama hita sa keluarga, marsisiyukan na patok marsisiyukan, marsisalangan na patok marsisalangan, pokoknya di bagasan dami mahita, na sa keluarga di bagasan ulaw no. Arani na malo nami, sa Soniman na malo nami. Asa marsiu-siukak kami, laos mardame, hami sama hami, laos si marmeme. Bain ma naho partusi.
Iba pengantin doa bang. Diberi koro bang hasado nerohatta dinaro hita marsisukan terlumui mapuk paranduk kita. Asih marwani Tuhan. Siup nauli matutu siup nadeng ganon mulai sianarios sampai tuari nang mangihut. Terlumui ma di hamu salukna akahang dinami mulai atema di pepenamuna di mememuna tu anak kota patut tuna maranak tuna mariboto patut tu mariboto bolope tu kata mulai atena boy terpatupahan persatami tu hamuna salukna ka anak nami hang dinami tuhatta matotong na maggohyak ka pasu-pasuna di salukna mulai ate. Jadi akau tu baru nami, bekamu hatamu, hamu tu pasak mati ke tuamu. Totok matu tawa satu dua ni di sadai lihat do kita di bagas sadai ima sungon namarlas ni roha. Terlumu bima di hamu hula-hula nami saluhuna. Di bagas satikyon ile kamu do tikidu hami songo pamurum muna lasma roha nami majaloi. Jadi tuk songonope di harorono nami ima boru muna torok sopiga hami songon lau mandapoton tuhamuna horong ni hula-hula nami saluhuna lasmaroa asimarone Tuhan saya ditabai ma totong di hamuna terlumobi di hula-hula nami dia ke pasu-pasu nalubi dengan nang songon di dihami akaborum pamorum muna. Jadi ison nang rumah hami songon manoba-nobamu hula-hula nami tuk songon ope di haroro nami las marohana rohamuna dia musalahuna ka hula-hula nami songon ni mahata nami sian buru-buna molati ma Mau lihat gabi. Maksud muna nahatok na langsung madak palabe mga liat. Oh loh. Ate nu sumarata. Oh, sama mereng waktu ita. Nu surata, melate. Pitamu mak godangmu. Pitamu mak musik muna. Langsung mata ba langsung aso itu waktu kita. ama mo gosi nang rono mahani pada potok hula-hula nami be kamu ma godang hobar na tusi. Ba nari buru-buru ba buru-buru. Ngona samarade hita papara di punta borsak siru monggur boru beredo di bebere asa teman berjabata duk sidung boru dengan sudon asa rede bayi taro utang papara di punta borsak siru monggur sosonganina saluna baita boru beredo di bebere sosol nang heranami asa rapi hita.
ura-ura nami balas marong na songani mata nami sa kami pemurung-murang melati ma Mau lihat ya, Mak? Sa tabi ma di tulang nami. Ayo pada. Kami berai muna naro toba. Ketepatan terlebat alai usaha kami do masuk. Potongannya laman patudu diri. Alani bolo tumpe iduali hami hatani bapakon molojak kami boru bere sadahata do hami anggia matutu sango padok ni dabangom bertumidok penakiningan denggam maulano sa namamuka satu na mangajungi ido anggotang yang nami na paduahon pinitani ulanon martangyang do nami sa boru bere atau mamaututu jupan dan jalangan dabo ma akan nililuan bolo tung songonipe itang yang nami go marohamuna terlububi mei isoba nami dang sudah burung indah dang sesakot jadi balia bolo tung marsoba behami bolo tangan marsoba las marohamuna iya ma isoba nami marparbue me hano tujulan nyari songoni mana terbuai kami manis den nagula tong gido tobu molo lasroni hula sonang ma rohani hami akka songoni mana bitara kami siap boru bebere si kobi damang mana Tema dituhatta mau lihat manang dihita salubna dihamuna lain nami iboto nami bere nami ibe bere nami saluhna terlumui ma dihamu saluhna tubuh ni naburu nami las roh nami memerek kamu saluhna pergelengon nami rohamuna marsobba tuhami saluhna akaula-hula muna asi marwani Tuhan tanyang nami tuhamu saluhna kageleng nami martabadabba madihamu kaparsarian persaulian pasu-pasuon niya mata nomor 2 di bata. Nihuturin na dakka-dakka, akadik-dik, ibing-ibing. Rohamu saluhut na galing nami, marsobba tuhami hula-hula muna, dipekka muna do, mardongak kepeng. Alan yon, sinur nami tuhamu saluhut na, gabi mananyula muna, sinur manang pahapanan muna, lam tuhoras nama, hajol maud dihita saluhut na. So ni mahata nami, tuhamu saluhut na, akka galing nami merdongan mulyati. Peparan buta borsak sirumonggur. Romai tatusong. Boru bere do tibe bere. Na dong di hutaton las rohanami di bagasatikyon di ulota di nama jalo perdongan serbeon anak do borun huriai sehingga imai tutu gabe ripena daulat ripena denggan ripe siturio di tonga-tonga ni kilorgata tu hari neneng ro alanima di bagasatikyon dohami akahang game narong di saparada toton lo manulupi di ulota di bagasatikyon alanima molo petuk soni di partorot nami orwalani masa sonarion lugoniari roudan mungkin nalaudo akan sibuk jadi molo petuk soni benang marsipa harfata teh bahabayna soni mau jotik kina jadi di aroro nami di bagasatikyon terus langsung nama dapola hanya mengaliat molo pe tuk songoni pun anon naboyu pasatami tapi mo bimatu penganti baru nani bagai sate konate las marwah menate dah sayang giap meyanon gabe boy pakyomu di pajai mate oh tapi malas marwah jadi ni mah para musik nami baik damama asarohami madapoton angin nami dison baik damama nabartusi
sidungon kami amo nama sidon nami kerana nami. Hula-hula nami na diabangan duk sidungon. Asa bersedia mu yang hula raja di hula nami na diabangan. Marga Sinaga. Jadi songonima dia muna ihita na maranggi talumog ba dia mo kahana na maranggi kaya anak mo hami na gudang ison molo petuk songoni naro hami di bagas atikyon sehingga ma isudi nai mata pasui di tonga-tonga ni keluarga ta. Jadi songonima tu ba tu pengantin ate molo petuk songoni nuai nabu pasatami tu hamuna na dua saya semua itu sirada tonggi ma itu gula tujuan nari saya dong makaulau na udido na denggan na budo kita marsabasang asapa kita marhamarangi na dong di hutaton mula petik songoni na buhay terbaik kami di bagasan tikyon lasmar rohani badan lasmanang rohani terdimu songoni ma hata siya kami hanggi muna naro di bagasan tikyon paparan na buta borsak sirubanggur Kuberek kami do sialas nurhamuna. Mamerek kami ang diduli muna imana marulaw di bagasat tikyot. Asi matuturohan ni Tuhan. Di basaw masudiha sa doon ni rohani hita. Asabuy tulaun ari mangihut. Lampusadana rohatta saluna terhusus ma peparan puta namo rajangdut. Bolo petung hata mo liate. Nabuy terpasatami khusus bona suhut tuhamuna saluna. Haha bertubuh nami lasmar rohamuna mamerek kami selukna hidup putih mahami maulah gabe itu sudah ka pangiduan nami nitahoin nek tio binatu panuhatan bae mamang si tio tuoi las padumuma tuhasahatan Jadi ya ala nung kata jo tanama hula-hula tanani abangan asaba tabain pertornin ni perjongjok ta dia naro ka hula-hula ta di bagas satikyon. Tuton Parboru Marga Sinaga asa tabai persiapata suang songoni manang diamu raja dong asau tanami nasian kola tajong lumobi ma nang di paparan puta toga Sinaga nahuda potame di luaton asarap sauduram mahita bapa dinalaho pasaton parbuepir turaja nyamang boru tadi amala tikyon huleo kami tiki do sangap asa manggora mahamu bapa namaramaranggi paparano puta toga Sinaga naroja kola tajung pasatu tiki tu hami iya anggi muna nadapat tami nadapat muna dison songoni dihita paparano puta toga Sinaga situ lopu sisia ama na adong di hutaon di huta parbuluanon jauh-jauh ni hang kita asarap kita masuk madapoton raja ni pamorota sanga dohita yakkan maramarangi paparano puta situ lopu sisia amai isom mahida asarap kita masuk dot hang kita naroja kola tajung songoni jauh-jauh siak kita paparano puta toga Sinaga na adong di parbuluanon
gabi majalah horas, pasah ma para sidoli. Bang songo nama dihita tulang si torus peparan na puta togara si torus na gabi narosya kulo tajung suang songnin raja di boru bere di bebere tarlo bobi manggi dulu nami polu pengkot na borngin aruan huta dulu huta hayam suang songo ma tulang ngami manurung tulang opung doli di jolo hamu sia duo dipu di hamu si pemaon di tonga tonga pargonggom di hami bolu tupi hami raja di jolo pergelengomu sangap do hamu di hami tulang kami nang raja di jolo mahamu tulang kami manurung tarlobe ma donga tubuh nami na dapat nami di tahun di hamu among ngami asara keduru mahita dina lapas saton parbopir di ulota di bagasa dario partikenaon pasatay ma donga tubuh nami na adong di tahun asa hamu na mangurahon di tanah donga tubuh suang songni nang anggita polu ponggok na borgin na adong di tahun do raja boru di bere moliatin ma Kanjay songonido ala loro nga tubuta siya kula tajung si jalo petulang dihita nama donga tubuh narong di son si dos do bordo ibebere rapak maita. Jadi suang-songoni marang dihita tulang siringo-ringo suang-songoni matar lumobi dihita peparannya puta sipitu ama boru bere do ibebere ala nungaro gora-gora ni paborota asara pak mahita laos pasaton harbepir songoni ma siak kami tulang siringo-ringo Kop ham saluna dia kami peparannya penami toga sinaga rabdo nasa hula-hula nami Selamatnya tulang asujo kami jo do raja di hula-hula nami asal uduramu tersongoni do ngona masa di oh ido olor oh berarti olah masuk kami non masuk mahula-hula muna teh Olo, gabe olo jadi songoni ma yo kami tuhamuna tulang nami si jalo titi marakup si tanggang libong habeahan si tumorang tuna maramarangi libong habarita sinaga habeahan anak majae lubatobing taba libong sudah namu akaraja ni hula-hula nami romamu akaraja nami duksidongan masuk hula-hula ni abangan termangihu mamu akaraja nami songoni mabagidon nami tuhamuna ka raja ni hula-hula nami ala nengro nama raja ni hula-hula nami saluhut na di bagasa tikyon asabay damang magoda po na munomoni torban ma laupar tusi Horas mamang boru, horas.
asa siap-siap kita manau-manau hula-hula raja sitorus kita hasuto parboru asa tatau hula-hula raja sitorus Roma mu raja nami raja sitorus Roma mu tulang Roma mu raja nami Ang saluhun naman asa hula-hula nani tulang nami nang opung nami bona nyari bona tulang Roma mu raja nami opung doli Roma mo karaja nami ulang nami si tangga satu merakku jok songoni saluna mula orang mengerti hima mo karaja nami saudula mahmu saluna raja mula orang nami
lima liate mad. Punyalaman niya mang boro nami. Ima marhitehon. Dinaong majalo pasu-pasu pardonga saripeo matong. Hela nami do boro nami dia balatikyon. Las roha nami rap do ako pung nami. Alani i. Buaton nami tuan ulon nami dia balatikyon. Asa bae ma godang mula-mula. Baik godak soba-soba. Laos padomu to godang liat-liat. Molo petung so mga liat tami dia balatikyon. Bae mamang. Jadi songoni mamang baru. Dino kubut tami tuan godang nami. Idia ma parudul lame. Gabi makatulang. Obar tiak kaulaut ta naruhan nami karaja nami. Gabe. Ator saudu tiak kaulaut ta korobari naruhan nami. Ator maju bari samuna karaja nami. Songon ada tua-tua asarohami roh tu masobat tu jual bermuna. Alana songon nadio ni parumain nami nadi arahai tu hami. Hobas barido dang siduhron nami. Adio tiki nomor sajar Fukala sono mau songoni maja. Ola. Saya bereng apa do. Soilas paruhana. Je sorari ngalilin dak ya di bereng biau manotor. Anggo sekalion manotor majuau bola sai maridi inna parumai do. Ola Ani baru pasatami tu amun karaja nami. Gabe tulang. Tulang opung doli tajalo ma dia rohana sida teh. Ayang mamar baba henom mahita. Oke mang baru duduti. Jadi songoni men rohana nami karaja nami mereka kamu perjongjong muna. Songon ada di situ dua, dak sudah pudus sesabuk kok balia, dak sudah pabainan na susadia. Molo petuk tangga marsoba jadi 10. Hamiro tujulu muna karajanami, balas marohamuna karajanami. So lima nami tu amu karajanami. Gabe amang baru. Amang para musik nami asalah hami marsoba tujulu ni rajai. Baida amang ma nau partusi imagoda sobai. Sudah, ada baru nami.
di bagasa tekyon sehingga ma tujuan nyari akado kula nasu dimeng gado besiano nasabui pasangapon nami hamu raja ni hula nami molo petik songoni na boy kalau siuki na boy pasatami kerja nami las marhani badan las manang rohani tudimu songoni masih kami pergalungan muna marga shopping molate. Jadi songoni ma tulang raja nami raja ni hula-hula. Oh tulang na burjo. Dinaong tajakon tajalo soba-soba ni pargelengota. Sisa dahata mahita tulang ate makamulatehon. Gawe suang-suani nang dihula-hula na kamang boro nami ate. Jadi mau lihat mamang boro dito hata pardenggan basay. Gabi tulang. Las roha nami majakon dia roromuna. Na rohamu manoba-noba hami dia balatikyon. Jolalas situ tudo roha nami. Mangihuk do di baik kamu abe 5 ringgit. Sitio suara na tinopan ni pamaret tatay. Asang gia matong. Tusanggar maporik mati tulubang masa tua. Sinuratong amang boru papanam muna. Gabe na niulan ni tangan muna. Mangomo makan na boru nami. Amang boru nami per 3-3. Horas nang dia ka perdalan-dalan. Asa pakortong nomor halto dolo kima nomor robian. Horas sa memang boru majalo soba-soba muna. Tanyang nami tutu hata perdenggan basay. Marlibat ganda madihamu amang boru nami sikak ni napatu paahon. Songoni mamang boru nawala sok kami. Jalalos dia pala tikyo nate. Gabe tulang. Dipangi dua muna nak kaningan. Hujak kok kami media pala tikyon. Asa huberek kami jo panortor ni hela nami. Ay molo boru nami. Ay ngati apa huberek kami ate. Songon dia do pangel ni hela non asa huberek kami ate. Tujolo majo nasida. Alai dongani na boru dah. Odo pe nasida dak ya do pe. Dongani hamuna. Dos marhata tulang ate. Namar meme tu geleng ta. Jadi songoni manang di tabapa teh, saya marwata. Oke. Dia mu perbusi nami. Dia bala tikyo borhata mi mangaleo silas ni rohani hela do boru. Alai baga coba baro pian nomad dapat tok kamu ate. Bajo toga sinaga coba. Toga sinaga. Ingo sada utakura. Oke, perjolo mahawan nonate. Oh, oke. Ai dapat teroro nih. Semangat. Toga Sinaga.
Asa bersedia keterangan nami ala nama si Bangaro nama. Dalam nami pala sorrohamu na dia pala tikyon. Asa dohono matong songon hatani na tua-tua. Asa titik matong na tinoba hodong les ni rumah. Uliso saya dia na betar patu pahami. Ringgit sitio suara dalam pala sorrohamu na saya tuhat tama namanggohi pasu-pasuna. Sidok boti mamang bor. Abi Molope tunghata moliate na boy pasatami akara jalami. Saya tuhata ma namanggogi pasu-pasuna dihita sa lahut na namarhula namar baru. So ni masya kayo hula para helamu namar kasih hobing. Jalan mardo tu simak katulang. Ola mang baru. Siduk lautan narohan mar si panganom mahita. Na umbar tuak katiki ananung ngada aku tikina. Tahu cungi ma jotor-toro natin mang baru dadak songon hita. Marsara siap tubunya lamanom. Amang pargosi nami. Simpulan nami matortor nami dia pala tikyon. Asa tinahuin namual tio binatu panuhatan. Beda mang si tio-tio pado mutu hasahatan. Horas. Jerajan di hula-hula nami. Di bagasan partikianon. Gabi. Kami madapat to kamu. Songon na duhon. Sangat muna katulang. Gabi mang ber. Na boy kupatu pahami. Ola. Kalau pasangapok kamu di bagasan partikianon. Dang na makolit na makatulang. Ola. Dia marhite akatang yang muna. Tu aka ulaw na nangro. Marhite katang yang muna boy patu paon nami. Na dumenggat sianon. Songon na ni natutua madawon nami. Titin na tinoba kulang-kulang raw-raw na. Mono pituk sono na katulang. Nahu pasang na boy patu pahami. Nahu pasangapok kamu di bagas kion. Asi marawan itu hatta. Saya gudang madileo di hita. Di hamuna. Pasu-pasuna. Hemma tutu. Gabi mau liatin mamang boru. Ujalo hami ma di haroro muna dia pala tikyon. Uy, be. Batu penganten, dia tu penganten. Dia tu penganten. Ah, rohamu tu som. Dia matu si matu ani boruta. Ah, hola suti be. Ayan non adong do pihak kade kenal si upahonot. Dua matu som, buat. Si uti apangi dia. Pasat. Amang tua. Batu jelo ni lae pitu. Asahat. Iya si majobanan no petah tahun. Ya, amang tua uson. Amang tua uson. Uson. Amang muda, amang Johnry. Pasahat. Na boruna, ini na boruna king. Na opu apa? Nyo, opu Kelvin. Jalamu. Peparanyo puta oku opurkar. Nga? Daw, pas rin. Sadanay. Nga, habis. Ngabe? Habis. Oke. Amang baru. Dabe tulang. Ngasih kop dia kade kena martohonan. Jala adong dohu patu pahami so deke panoro biate. Gabe tulang gabe. Alato nang majalo pasu-pasu perdonga sari peyok kamu na siya bagas joron itu hatta. Parhite na poson itu hat dia pala tikyon. Asang dia matutu. Gabe keluarga ni denggak kamu na tujulanon. Si buat dame, si buat tua ho itu. Dijolo ni si matuam ima si hobbing.
dilas ni roha nami hupatu pahami do ison dekke na mokmok asang gia matong marhiti utang yang nami mokmok kamu mangator dekke na pinatupa nami jalat yo mual tahu muna tujulan nyarion asa dohonon nami matong hata di nama tua asa titim matong natinoba golang-golang nang pangarahu na maulah tuk songonod dekke na mokmok dekke tio dekke sahat na botar patu pahami saya mata di batama namanggohi pasu-pasu asa saat solo matong sahak mani hole tubutian sahak deko tuhamu nak kamang boru nami nang hela nami saluhu nama sayang dia mahiton saur tu panggabian saur nang tu parhorasan sidok boti mahami ubasa tami ma tu hula-hula nami raja isi terus oke tajalang mata jalang lupa madok majalang Dinang majalo paso-paso para sa repiok kamu. Siya malim. Las rohanami tulangmu. Ang giya matutu. Keluarga na berbahagia hamunda dua. Di julo di shopping. Sinaga. Terlebih ma di julo tuhatta. Marhite-hite huriana. Laos di tikion. Di bok kami dodi kena mok-mok. Di atas ningga pasu. Las marah matonon. Mok-mok madagingmu. Di batama tong nama masuk-masuk di ganup pergulumu di dia pihamu madiori gulu-gulu asa rohoro masuk padhon betu madokon asa titip menatin opain na gulang-gulang do anggok pangrahuna tung songono di kina mok sia kami tulangmu amat di batama namanggoki pasu-pasuna saat disuluh saat tubuh tertigeras hupasa taino deke Tuhan muna dua tujulun narion saurumeh tageban jala totong madiramoti Tuhan horas mata jalan. Upasa tayo mo to buru nabi sinaga. Namang buru. Auduti mamang boro tu dia musye. Kami Bere nami. Dison rodohami pebri tulang mo. Pasahaton. tu sojo tu son. Ke si dio do. Tu hasuhu to parjolo. Asa tio mapaneliam mo bere. Do boru nami itu berian nyari. Do mundurur hamu do boru nami on tujuluan nyari. Songoni mahata na boy sirohonon nami tu bere nami do boru nami. Dia depennya. Las maro hamunada bere do hotto da boru. Molate. Torot tong mangihuk maikan na ikan. Tong mangihuk maikan na. Tamu jo seduk muna itu saya ada. Seduk jagal. Dangarong do peson nyon. Pe kamu zo Lihat kamu jo sedok ipar catering. Tu jagal do dak sedok ni tulang. Gabe sedok anot tulang eh. Sedok ni jagal do nang sedok. Ikan ni aku dangarong ni. Oh. Dihamu hula-hula nami, hula-hula ni marga si tanggang, naibaho si takkarain, do rombongan ni siya sabungan ni uta, asorap udul mahita di son. Dihamuna lain nami. Lain. Ke gabe jala oras. Pingga pangana tu suhu bolon. Edang alan gudang-gudang nada. Oh lo. Tu pai dua ni suhut na marang. Pai dua ni suhut pada mu matusin. Nga. Pasahak ma Rojo amu Pingga boru panganan mo nami se- tison. tu opung Boru pasu. sa ibere nami, Opung bere. pasu. Rojo amu tison. Opung pasu. Nga. Bah. Pasahak ma mo se tu amani pasu. Amani pasu. Nga. Pingga pangana tu amani pia. Amani pia. Pingga pangana tu amaloni. Amaloni. Unga tu amani hotman. Pingga panganan. Unga tu ama sere. Tu amani marisa. Amani marisa. Opo Grecia. Amani marisa. Opo Grecia. Ama Ramos. Pasdo. Unga Nodo di pinon. Opo pasdo shopping. opung pito don. Opo pasdo shopping. Iya, opung pito. Tingkil-tingkil kita. Opung pito. Ay rodo bere Christian. na kanya nang dia. Opo Christine. Ay dia mani pito. Opo Ya torong. Opo Rizka. Sipohan. Opo Rizka. Tu sipohan. Opo Rizka. Opo Tu si Regar. Gedibi. Tu si Regar. Gabi. Amar Gabi. Tu si Regar nga.
Amang Gabi. Tu Siregar. Amani Grafi Gabriel. 2 hal itu Siregar. Dasar. Oti manang godang. Pakyo muna may tonggim itu gula. Asim may itu sira. Songonima hata najapet na boy terpasahat siya atas nama likungan Santa Elizabeth. Mardongan maulate. Maulate ma. Totong di dalam dong mulate ho mata debata ala balga asido holong roana di bagas bason. Ima rohami punga nama na siya kutongan huriay punga nama Atanasius gokod do jujo muna huwadu pihami atas nama punga nama. Jadi mulate do tokonok ko mata debata ala dinggad do laut tanaking mulay siya totongan huriay sa putong di bagason. Ima neng mamuka ada donga persarpio kita di habata kota. Ala ni hami ro punga nama Atanasius songon nama buas sada lagu puji-pujian anggia may marparbuay di tengah-tengah ni keluarga muna terlumuy ma di tengah keluarga baru batuk pesong keluarga baru. Jadi isong pesan nami siya kami pungan atas nama pungan nama Atanasius tu pengantin baru. Wala nodok konon nami asang giati marparbutong ni bata jalo hamuma hatani malimta na king na siya tongan ni huriay. Wala no sidok konon nami wala na marsikola do tambat. Alayang goy bagasar rumah tangga dangarong na tambat. Alayang ge mamarparbuwe hatani di bata na king tunga muna asang giati suhot dito nga muna dapat keluarga na sukses molo na keluarga na sukses ikon na tita di ba belajar setiap hari di rumah tangga ala na siya perbedaan nido pargutu-gutuan ni maloy ba bagasar rumah tangga di songon ima hatas paingot siya kami atas nama punga nama semoga keluarga bahagia songon ima siya kami punga nama molate dasar asabek kamu jomang parmusi nami naho parhusi asa hujalak kami dok dinggan bonasuton mulate. Jadi mulate mak dihamuna bunga nama
dohot lingkungan Elizabeth di harorong muna di bagas setikyon tulas situduhan nami siya yang giat matutu hatani di bata di jalan si paingot na pinasahat muna son dohot ide na hutangi hami na kingani marurat marparbuay di pengantin baruon di anak do paruman namion asagya tutu keluarga na bahagia keluarga si tiruon na tonga-tongan ni keluarga tan lumubi manang di jolon di bata tangga kok kamu asa berjuna sida mabigit manangi hon hatani di bata di bagas joroi asa gabe marulat parparbui hatani di bata di tonga-tongan ni keluarga ni sida molo tu holan hata maluya tepe na boy pasat tamu tu hamu na pongan ama doho lingkunganon saya tu hatta ma nama mas-mas hita salu na molate marga asagabe binoto partuturan. Dia do marga ni tulang nihela nami dia palatikyon. Enaraku amang uda ala rong dohamu disun amang uda mangaluzi. Engko hami tulang nihela muna apara sidoli iliga-liga tutur tu hita tu marga si hoppingon marga si tangang mahami apara doli. Jadi mau lihat mahape marga si tanggang do iman agabe tulang nihela nami. Marhitehon ulaon ni bere munay nagabehela nami sisada anak maita tutu sisada boru di boru nami dot boru muna molotuk kami di jola palatikyon di puri nami mahamwate hadoli molotuk kamu di jolo hami ma di puri muna jala bulun godang hujalo hami sinamok ni borutte los dia palatikyon roh hami mandapot tok kamuna ninna na tua-tua poltak ni na bulan si manggule. Marga sinaga do hape na majalo sinamok ni boru. Do hape tulang ni hela nami mawalay. Maulo tung sosadia benar-benar patu pahami hujo putami. Sian sinamok ni boru nami boru te tu hamuna. Las marohamu ate haruli nami. Gabi. Asa titim matong natino ba golang-golang nang pangarahukna. Maulo tung sokoni uli dengan na godangna. Sinamok ni boru te boru nahupasatami tu hamuna. Saya tu hatta ma namanggohi pasu-pasuna pasahak ma ngabar si jolo arak kape musik bajo musik na yamang enak kanina musik marmotor deh lambat dapoton iya pasahak ma oke ano ngape masih jalan. Holan apa satu tuh. Jadi songoni mak, siak kami anggidoli muna para sidoli. Pasatay na tuh hamu. Di hamu anggidoli nami di liga-liga tutur marga sinaga. Sian hami pe liga-liga tutur hamu na. Bolo hamu di jolo apara hami mari pudi. Bolo hami di pudi hamu mari jolo nami. Maradopo pamorota marga si hopping. Narong di Simalobukon. Songoni ma sirok konon nami itu hamu liga-liga tutur nami marga sinaga. Siro honon nami tu buru nami. BG itu BG. Bere nami. Holo. Ito bolo di anggo pangitubu marga sinaga anggo panginudun hami ma marga stanggang ito. Bolo adong
masalam ito doho bere namion. Unang parjolo ho ito mga lualu tu marga sinaga. Ujolo do pabomo tu hami akka bapam marga sitanggang. Nadong di simalubukon do na adong di bona pasugit. Bolotung songonipe ito di hobere do di bereku. Ihope bere bolo adong masalam. Dang torujolo ho mga lualu bere tu hula-hulam marga sinaga. Pabuha tu hami. Bolo boy do piparinggag kami akatulang mo. Narong di simalubukod do narong di mo na pasugit. Ba paring ganon nami do ho. So sa tuwala la maho ito do to tuwala la tuwa sikoru maho ito do di hobere tuwa nana tuwa boru maho i kamu na dua asadong dong amu na gabi so ni mahata kami marga tanggang tulang ni no bere namion so ni ma. Jadi kami do majalo godang para siduli. Hamu do rasa. Ala kami naruat. Ala hamu do naro. Jadi songoni ma parmusik nami. Las roh nami namar lega-lega tutur dia bala tikyon. Roh kami madapoto tulang nihela nami laho marsi siukan marsi jalangan. Bain godang na titim marakupi. Iru deh. Nah jalan ma. Iya. Songoni madihamu amang borunami doh na borunami. Rohami di bagasat tikyon pasahaton ulus nahapal dohot ulus sitor berapa tuh hamu. Pita-pita nami maun tua mata namar tua de bata. Asang giat marhite ulus nau ku pasahatami an notu hamu. Mamasu-masu ma de bata di saluhut pino parmuna. Pos rohanami na boru dohot amang boru. Manang nasongo dia be ulus na pinasahat nami tu hamu. Tangyang nami ma naubalga si pasahatau nami tu hamu. Asa dohono masongo nidok ni na tua-tua. Asa eme na marludu ma na binabuabuan. Horas ma amang boru nami saur matua. Songo ninang patugu-tugu aka pahopu nang songo ni. Matutu. Songo ni ma huilala. Langsung mata pasah. Tabamu bang be. Oke. Sautik naik di layan nami do iboto nami.
son di bagasan sadarion las rohata. Nga tercapai cita-citanya kota ima anak muna gawe hela nami, boru nami gawe helamu, boru nami gawe parumaimu. Iwa kami mana son ulus pasamot, ulus nagajang, jala ulus pangonggom. Di pasatami maulus tuhamu lae do ibu to. Ba ulai siya tikyon. Jamok-jamok maaka pasamotan dihamu tujulannya yon. Jala gajang maumur muna parmudu-muduhon aka pinoparmuna. Jala ulus pagonggom do idoko kami omuse gom-gom ma parumahmi ito. Dohonom masongon hatani na tua. Ador haduk kamay na patugutu lobu, ador hatiti ma patugutu hurpo. Nang saur matua ma laik kudo na boruk ibotokku. Tugu pahopu saat tu namar nini saat tu namar no. Matu. Asa pinatik ko kujur main di topi ni tabian. Tu dia pe ibotokku do laik ku mangalaka tu sima dapat persaulian. Matu. Saat izolu masa tu botian ni tigaras. Upasa tayo ma ulusot tuamu. Sa mahita gabian jala horas-horas. Matu. Para musik nami rek kamu. Jadi mau lihat tema di Tuhatta, songoni manang dihita salu nak. Di bagasa tikyon lasro hatta. Di naung majalo pamasu-masu parbuga sok kamu sia joro ni Tuhatta. Marhite-hite na posona. Ison rohami bapam. Rohami si matuam amang si hobing. Pasahaton ulos. Nagajang. Mulu uluson sa sitong na wala nodo pakai umunon, wala nodo ulusun nami. Ke depan na datuk kaya pakai halak dion. Jadi marhiti-hiti na mangulusunok kami sadarion jala perhitian nami mau tu hatta di bata asanggiat tu hari na manghiuton gajang umur muna tubuan anak tubuan boru mahamu tujulan narion. Ada orang sohulos sonon, harung sawatik nanya si dohonokku. Hubereng di san adong papan bunga, selamat berbahagia ini. Yang jadi pertanyaan sekarang, betulkah berbahagia? Puji Tuhan kalau memang berbahagia. Karena banyak papan bunga panjang selamat berbahagia tapi orangnya nggak berbahagia. Syukurlah kalau berbahagia. Tapi kebahagiaan hari ini awal perjuangan ke depan. Tuho boru arong ning dohonokku saotik. Sonari ho nunga gabi keluarga ni si Hobbin. Dah, jala margamu sudah tambah.
bukan Boru Sinaga aja, sudah jadi Boru Sitanggang. Itu yang pertama ya, sudah jadi Boru Sitanggang. Jadi mau lupa jupak kodok marga Sitanggang manang na marga Sitanggang, jo may mana bapa manang na ito. Molosong sukus-sukun na buasa marito ho tuau hape au marga Sitanggang ho Boru Sinaga. Si matuakku Boru Sitanggang moloni mo ngay atu si be. Imana pertama, napa duahon si Hoping nunga dipilih to gabe masa depanmu. Berarti kami tinggal masa lalu. Masa depan harus dibina bagus-bagus. Jangan disia-siakan. Ya. Prioritasmu harus jadi marga Sihombing. Prioritasmu harus jadi marga Sihombing. Contoh, kalau kalian punya rezeki atau adong maka pasu-pasu ni Tuhan na berlebihan dia segala macam, mulu adong ma hebengmu. Na parjolo ikon tu si matuam do lianom. Ima na prioritas. Unang Tuhan. Oke? Maliate ma asa ingot may na patuluhon terakhir. Jangan pernah kau rendahkan si Hombing ini. Sotung hea, sotung di learoham, apalagi di jolma sotung. Makatai pe sotung learoham tu si Hombing od itu dah. Ina masa depanmu, ikon perjok kono mu don. Dah? Ima si do konokku. Jadi tu si Hombing pe, adong sonokku sada do memang. Mungkin namu ngaliring masjid dan sudah sekian tahun. Tapi satu rahasia yang mau saya kasih tahu. Nyon Burkon tidak tertarik ini dengan orang kaya atau dengan orang ganteng. Alai molo tuak kana burju. Sangat tertarik. Jadi sotung diorihoha burju mui hela. Pos maroham amolo akan menggugai keluarga dak na burju. Sotung Jepang nyon na burju siak kobe. Jadi pos maroham. Pola ni do rahasia non. Jadi donok kumasongon hatani pasa asa dakani arirang main na napiak ditongan ni onan bada muna mana sujadi sirang to di muna ma marsi gom-goman. Mati itu asa balgadin na batuni pinasa balga amma batuni durian. Manang tu dia pe hamu helado buruk kumangalaka di sima dapotan parsaulian. Mati itu Saha ni solo saha matugutan tigaras kupasa tami ma ulos helau tu hamu. Sudah mahita gabian jala horas-horas. mati itu Musik. musik. Sadarian
ojo lumadar doin na asa ibayan parbuapir. Lah, adong ribuan kami songon mandar hela. Jadi molo songon didok dia kena tua-tua. Mandaron holon mangulo si doon. Jalan mandaron dang boy buana muna tupar jujian ninna. Ikut tuparadaton doa mang. Jadi molo tumpai didok tuparadaton. Alai alahubo to hamu sering do hamu bolo libur lao mamacing. So tengi wa kamu mamacing dah. Ikut tu parada todo. Bolo tungpai buat kamu tu pamacingan unangon. Na mirip-mirip songonon ma. Ya pula dong manegor adang mandar helai boydon tongin namuna. Jadi amang tung songonope rupani mandaron unang ma mandaron berek kamu. Nilainya pangalian nami lasmi rohanami ma. Biharoro nami ma, balgani rohanami ma berek kamu. Saya anggiat ma, saya gabe mahamu amang goruku, jala adong sada pasahatokku. Gorukon na karas doon. Ikom malodo hamu mangajon. Dang na manja na karas doon. Alai, di samping kekerasan nyon, lapok dateten nyon. Iya. Dakku persuade. Na ala na aw manubo daw. Alay memang ima intina. Molo burju hamu denggat kamu kuy do hamu. Dainang? Yakin do aw tubur. Damang? Burju hamu. Saling menutupi. Unang adong di hamuna dua. Marsi tutup-tutupan. Harus saling terbuka. Jangan ada dusta di antara kalian berdua. Intinya kalian membuka keluarga itu berdasarkan dengan kasih. Jadi unang adong di hamuna, marpihak-pihak. Saya tidak mau, karena saya pun begitu. Mula adong nahurang, paboa, hopenang, kamu piamang. Saling terbuka. Dah? Bolo pangiduaku siya noma mudenang. Oh, toho memang jol manakaras doho inang alay bolo hudo toho tau lulu doho. Iya ma, jadi mudo. Ke depan harus kalau ada masalah jangan keras satu juga keras. Harus ada yang lembek, ada yang keras. Jangan ada yang menyahut. Kalau bisa berdoa kalian bersama-sama. Biar apa keinginan kalian tercapai, enak dipandang orang, enak didengar keluarga, terutama kami. Oke, ya nang ya. Jadi upasatma pargonggomon dainangon asabuyan no nibana kolasay di uluson kudu liban unak palu jahu pay mahok kamian no nate ima pangiduan nan jadi ima pangiduan namin sa ala parjulo ma inong ate jadi honom mo do inong sa kababa mangiring sangat mau diho tujuan dia mangiring hagabi ada inang dah gabung juga
Niluhod ho. Apada. Oras na ita sudo. Jadi ngemak. Jadi itu hamuna dua nama rumah tangga baru dok parumen nami dah. Asa di ngotamu nama rumah tanggaon. Pihak ketiga sama kalian hanya Tuhan Yesus Kristus. Tidak ada orang lain. Walaupun ada profesor, doktor, insinyur, datu, dukun, hantu belau. Itu kayak jusuk kalannya itu. Panipunya itu semua itu. Jawaban hanya Tuhan Yesus Kristus sudah pihak ketiga dalam rumah tangga. Kalau ada masalahmu, kuatkan hatiku ya Tuhan menghadapi suamiku. Gitu juga, dah helada, molosongona neng baru sinaga. Tuhan kuatkan imanku Tuhan. Tabahkan hatiku, bisa menghadapi istriku. Ya, oke? Oke lah, lanjut. Olah ni mah atas ya na. Sohami tu hela nami duk buru nami. Nau girang nai mah bae damang. Ai par girang-girang do. Bapa ni buru nameon. Si matu ni hela nami.
mari tuhatta. Nama ngatur tikyo di bagasa kita. Tongo di hari sadarion, di bulan nahoton, di tahun nahoton. Di hamuna 2, las rohanami bentuk keluarga yang baru. Nakining di tongani huriai, takas doh batu hami doh lombalimi, manang pastori, barita nauli, yang dinamai kebenaran firman Tuhan. Ahamesa selina yang dipersatukan oleh Allah, tidak boleh dicarikan manusia. Apa itu yang sebenarnya? Karena perkawinan ini digambarkan seperti perahu di tengah-tengah lautan. Banyak gelombang, banyak liku-liku hidup, banyak tantangan. Karena kami sama-sama iman. Ya. Tantangan itu di mana? Ada keluarga, kiri kanan muka belakang pasti ada. Kecuali Adam, tidak tantangan. Tangan dong isi keluarga dong dia aman dengan tenteram. Karena tidak ada gelombang. Jadi hamna 2, posro nami. Zaman tamu ma berita na ulak minarham Tuhan. Ana mo rosa salamo madok. Tali na mamucung moradatos. Ale tali na huna pudun mau lotos. Hamna 2 huna pudun. Yang 2 menjadi 1. Ahuna pudun. Apapun nanti gelombang yang terjadi akhir zaman. Pasti Anda berdua harus satu. Amin. Jadi pasti di kok kadabamu. Main nabo hape. Di hamna 2 anakku do paromen nami. Emang borum do hami onaron. Adongon na di hutaon, aus sa samosir do. Molo samosir butuh hamu do, kepingan indah. Ingin surgawi do. Jadi postor wakku di hamna 2 nabe bentuk keluarga baru haruslah manfaatkan kebenaran firman Tuhan. Saudara si Yeremia diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan dan menaruh harapannya kepada. Amin. Di gelombang hidup, di kehidupan kada pamul pasti doi. Karena dunia sudah tempuh 42% hidup dalam pencarian. Baik kamu. Karena apa ini gelombang dunia? Mensos ini apa ini banyak ini. Tapi kami berharap andalkanlah Tuhan dalam segala. Itu dah. Jangan wang pe. Lau pasah ulo semua kita. Ate. Iya. Ada? Oke, please. Mau lihat ma disude akka nalululuan na torop. Di hamuna 2. Teresa dan namamu nggak ingat aku. Tati ya. Ini saya namburunya. Kan? Jadi hope ngai berkona rehe ngai ho sejabu diopungkan. Jadi aku mana boru na sakangan. Jadi madok tuwa mang dinggam maho jala dinggam maho anggi hasian marsia jujua kamu jangan songon nidok ni maknakan jangan mensalahkan sama pemilih sana jangan disalahkan tapi marsia jujua maha muda 2 unang do tiki poso tiki dang saut so dia pe dia ju lalap saya di marsia juan HP dung saut kalau soti pe sitik etor bagas jadi odang tangi dokum matuho amang tarsi ajuma si Teresaon so dia pangajum tiki saut lebih dari situlah laksanakan da amang da jadi hope yang Teresa kau yang memilih ini kau yang memilih ini seperti yang dibilang bapak tadi dangalan iki kan tengat dihokan alani burju de hope amang burju homma namar Tuhani jala burju homma namar rumah tanggai sadahamu jala dame asa situ ruh kamu nak ber kamu kami dia kami namboru boy situ ruon di joloni Tuhan ima pangedon nami damai dan sejahtera kalian sampai ajal menjemput kalian berdua ima sidohonon nami Tuhamuna Melihat tema di duata di nadi sakabi rohamuna merbogas di hari-hari nusalpu adong hambatan nasaotik sudah alani akka perkerjaan. Jadi sidonokku nunga diodohok kamu na. Nunga rak mersipolu kamu. Ayo suku tu tahu. Isi do mana menuduham. Shopping do menuduham orang na hor menuduh shop. Ya, jangan ada dusta. Shopping do menuduh. Berarti ho menuduh mana kan? Nomor tuduhan. Kemudian itu nerokon di jalan malo. Ikan di laut, asam di gunung, bertemu dalam kuali. Tapi kalau ikan di lari laut dan mana di gunung bertemu dalam kuali nggak enak. Kalau cuma asam sama ikannya doang, tahu kan?
Jadi itu nggak tahu ikan asam ikan apa itu nggak tahu. Jadi biar enak itu ikan bertemunya dalam kuali, kalian dua yang membumbui. Bagaimana rasanya dalam biar enak ikan itu, begitu juga dalam keluarga. Kalau udah enak masakannya bumbunya, tetangga pun menghirupnya, wah enak kali jadi lapar aku katanya kan. Jadi tidak ono kutu abuna ada dua, nggak saya ada hamuna, ikut saya ada ma songon ai do gula, unang saya ada songon minyak do ai. Mulu saya ada minyak do ai sejalan tapi tidak seiring. Tapi mulu ai do gula sejalan tetap menyatu. Walaupun itu menyatu, kadang airnya gulanya salah, kurang manis, kurang apa. Jangan salahkan gulanya. Di antara kalian dua juga jangan saling menyalahkan. Salah satu, salah dua-duanya. Berarti saling menimbanginya, biar jadi setara semua. Jadi hope to Anggi, molo uluanmu di rumah tangga, gimana mak? Ibana shopping maru uluat itu hatta. Pasangan suamimu biar dia membawamu ke dalam surga dan memberkati Tuhan. Jadi sang sedohonokku bodo radu pasahata ke kedua tahun hata di pasah. Igijangin na arirang itu panggogonan. Arimuat barimuat to nasi jadi sirang to dimuna totok marsi gonggoman. Asa pinatikor hujur di topi ni tapian. Mersawat haruan. Tungtu dia pehamuna dua mengalahka. Tusi mahamuna botat taruli pasu-pasu. Jala taruli akka persaulia. Tulo teman julu nomor 1 sama ita teh. Tabota doroha. Parang musik nami. Lapas hato nulos na kami itu paruman namion. Baik maju pak, satukanlah hati kami dengan tali kasih. Iya maju. Tuhan memanggil namamu. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara
Songon hahanggi nami na rosa kola tajung. Ya para doli nami siya kola tajung. Isok kami donga tubuh muna na maramarangi paparan na puta soga sinaga. Hupaboto sautik. Lobi sa tonga marga sinaga na dong di hutaon geleng ni suhuton. Saha dogok kota alidang barani ro rap jongjong do tidak. Jadi alani molo pehita torok sopiga na maramarangi berarti omme betuna marga sinaga maradok pemarga si obingon. Asing ni anak buah namai ade nyom salah satu nih nyon nih marga sinaga don. Manyo amplok doi mana? Ido naudok jadi ya percido lidah. Ita kana maramarangi. Idok nama tua. Asa pau hudali pago tarui. Ita kana maramarangi. Na taring taulahi boy, na segay boy doi gabe ta paulete. Marsya jua kita akan orang lebih. Jadi songonima diho bere. Diho boru. Ya marga sinaga saha sada si taha pining do padua si taha joring para nak pinajingjing do perboru si moingoing boru hasiat boru sinaga hupabotohon na kita roboi satonga marga sinaga narong dison geleng ni marga si hobbing alay ala raza do hami pabor hatoko boru hasian nata pageleng ni shopping marga sinagay ang gosip bora pagar o kodokonom mo do bapahu marga sinaga na ino tonanya ka opung tanajodo molo pe kageleng ni marga si hopping marga sinagay tong madokon botonnya laki do maboto alus na da boru da songoni do si donok kutuho boru diho bere lului ma boru sinaga na dong dihiton asal laga iko berhasil. Asal lagay ko berhasil. Alay ikuti malaga na asama bemebangod doy mulu bursinaga. Dang nagabi pa jiko kami bursinaga da. Alay mulu boy do lebeki bursinaga. Heramol do berkembak ko bering. Jamo do menatape bursinaga si tirere. Dang buy. Ahan na subuy ko ito do bursinaga sa sitong na tornay to taritinay. Mulu bursinaga na de. Hami do namar boru. Hami do maboto. So dia parang ini boru nami dah, jemalo maho, haholongi mahahurangan ni buruk kia deh. So ini do si donokku tu bere, mulai na baruan anak bina aku doh, ade, bege isok aku bina olahraga do, hape satu Jakarta gabi adong taba makail, ade, mamasing nauli maya deh, hujulan nari dah, do anak bina aku tentang olahraga di hutat kian. Pertat may gabi motivasi may tu masa di pamoteh dio boru ajan borha maho madapotor ripem tinggal honomu marga sinaga tonani marga sinaga madok asa tuit masih tara tuit unang matuit tu molo tuit boru sinaga mago mahamyak kay botom mago mahamyak kabapam molo tuit anak mago arti ni tuit gijang rohana dang adong siya gijakonon na mangulun. Jol mana patoru dirina ido pati bonni de bata. Da baru dah. Pabotohom maho na pinaborhat ni marga sinaga. Sadado sinaga adong di dunia da. Dono nama songdok nama tua dia muna dua. Tubuh latama tubuh si korong idolok ni purba tua. Tubuh anak ma bereku do boruku. Asarung dongan nami sahat saur rumah tua. Dihole dia leki do itoki. Adong songonon si patar-patar do hamyak kalemon martaringot tau do babak kon hujabu do sahatan ni borutay ima padok na nyan todong muna do hami mulai senaka bapa udam tong do hula-hula muna di iba marga sinagon na songonod do honokku pulu do rohamunan nomolo mulak kalakoko pangaratuan dang digyon na jabu nami wele maju hamu asa tadahami panginudun na adong di parbulanon. Huelek ko ito, unak ko lang isok kami bapa ni parumemon. Nade, unak ko lang isok kami gabi parumen ni, bapa ni parumemon.
buan tangi bote mana ay sugari pe bote mana tor mahumatil talimana salah dui tor magajak kupa mo ido do honom mo atida ito da ingok may hope penggeng sor matua ho le do ho da ito imasi do honok kutu boru do arong do honom mo pa jadi do honokku siya nau akka itom sonod dole bolo hita na mangulu kumaro hari hita bolo marumah tangga kusedado marumah tangga donokku Tuhan nian huboto di pasaha do tuau sianaru uson alau pai mai maro salilingon idia do nang narak ibotoki narak jadi narak sonon bolo na mangulu agak jang dalin ho malo maho di rumah tanggami kurung rumah tanggami unang pailahami akka na duam bolo pigar naik teman HP maratur ho itu ada leda dohonokku malo mahamu mabereng hami akka iboto muneson dang nakuk pasahami korro alik perlu tadamuna soga aduan tong duluam paratuan akka bapak botomda dohonokku tuh ho itu malo mau una kamar sigulut bolo marsigulut tamu patjolo amu marsihopi ngatum katai banak kingan markas tangga bu unang may lahami so kena matu marohonokku tu hamuna kamu tua la lama tua sikorung tua nana maho ito dotto le dongamu mai sarma tua soni ma hatanami sakai marsinaga baima Sa
Persahutahun rodo disun namar las ni roha ima namat jalo pamas-masuon lain nami tulang nami disud doho main niba. Jadi sialani las roha nami jala las disumma upasatami ima songon ulos sian persuhian ima nong ujalo hami nakking mulu hami persahutahun olos sawati do dohonon nami di tulang nami do main niba asang kia ma dus rohamu nama bentuk keluarga sudi namar keluarga ikut dus ni roha do ala ni do na tua asadek ke pora-pora na tabu do ginabirian keluarga melubui merdus ni roha saya dapotam may akka persaulian tuksongon ipendon ulos na buyu pasatami tuhamuna pengantin baru songon do tua asa ulos ni baru naibaho na tinonon ni baru panggabian saya anggia matujulanon di tabay tuhak di hamakka pasamautan jala di hami pen tong ba ditabay di namangalian. So ma siyan hami atas nama persahutahun pasatami ma tu naposo. On adong kado siyan naposo. Jala on hataon hatani naposo ruda. Tuha muna dua setabi laiku. Dang sanggup paung gumadokon hata pasu-pasu. Jadi mula hatani naposo di dokon selamat berbahagia dan selamat membentuk rumah tangga yang baru ma dia muna dua. Alana sepak do anggota ni muda-mudi neon inang bauku masonarion. Jadi ibe kalahido di tulisanna bahasa Inggris happy wedding. Kak Teresa en suami dari muda-mudi GKI Kuala Tanjung Inna. Jadi adong pesannya halaki tong satik naik. Di nama muka rumah tangga na baru hamuna menyatukan dua insan yang berbeda orang tuanya sangat susah. Pasti adong akka perbedaan. Jadi dokon naposay moloning marbada pe halaki pasah mahatanami tu Kak Teresa jolo martangi yang main na. Ido dah. Ido dokon naposay itu au. Hola pasato do au. Jada selanay laiku. Singotommu tu naposo ni GKI Leon. GKL Ido. Sotong gabe GKI Ido sotong imon no tu. GKLI Lutera do amira. Unang suruh marminggu neon boru sinagaon. Alay to gihon. Mulai suruh horon na marminggu lae berarti lah roh mamacing. Ala na ngay pabuanakin hobi mamancing. Ido da. Jadi marhite ulam muna di bagasa sadarion asima rohani debata holong nang rohani Tuhan. Tujuluan ni arion. Dapat muakan asin tani rohamuna jala jupang muakan ani luluan. Mula madokon hata pasu-pasu leku dang sanggup pau ai buru hoping do jabuna macang gulau. Ido. Jadi kiriman ni padita ni GKI. Ido ko baba nak langsung matu pengantiniin na. Manang nasa dia pe sinion las marohamuna. Jala aha pe sini kadon rak maniga mamonon onsen hurieron. Sekali na mahami so mangulosi. Awi beren sinago sali. Ate. Ima hatata sudi asa jalo musik na. Ama jalota. Dalam Yesus. Aro. Asa hatop. Bain ma. Lagu huria ma bain par musik. Ay baru hoping gotongin na ho. Ido kan? Ido. Tuhan memanggil namamu bersinarlah, bersinarlah apa
perjolo sahali tadok mau lihat itu tuata padenggan besai. Ala dilihat dope di bagasan sadarion di tai pason. Dison hami sen pariban. Au ma anggia pariban ni nani alakmo. Perbankan mulai dokot. Pariban kandung. Ya. Nala perjolo do bagudang. Asura awina do perjolo. Oke? Itu. Dali nga dang na dua bihamu aling nga bisa ada songon idok ni Tuhan. Ada firman Tuhan berkata seperti ini di Amsal 16 ayat 3. Serahkanlah perbuatanmu kepada Tuhan, maka terlaksanalah segala rencanamu. Artinya apapun yang kalian angan-angankan, apapun yang kalian rencanakan, serahkan semuanya kepada Tuhan. Baru nyon anggia mulu peribakon kip Yusmail senyumnya do nala morak pemiring ini do kah cemburu jadi ini mak jadi do da banggia do pariban jadi entah kemanapun kalian melangkah nantinya ataupun balik ke tempat pekerjaan kalian, tetap andalkan Tuhan. Satu, yang pertama, yang kedua, biasa itu kalau orang kita Batak, lulu ya kak, dongat tubuh, dia segala matau, bahasa apanya dibilang masuki arisan, kan itu. Mak, baru, jadi mak, di harum sek, ang doang nomu, mak. Jadi selamat berbahagialah paribannya, dotiong gede. Songon kado. Ada kado dari paribanmu juga si Bimber, Bapak si Talita Basira namanya ya. Nama anak si Bimber Talita Basira. Baru satu dari kakakmu si Mak Isko si Tepu. Satu lagi dari baunya apa bunyi? Baumu itu Tante Parta. Jadi sotik ma soni do nabui do nokku songon di na tutu ma do non ba si titik mina si paman kolang-kolang pangaron tung songon open nabui tarbaik kami tu ho pariban ba se tu atta dewatana manggohi pasu-pasuna ya. Buat kakak sama alaiku, selamat berbahagia. Kami nggak punya, dari adik-adikmu, kami nggak punya kata-kata indah, tapi kami mau nyanyi satu lagu sebagai gantinya. Itu namanya bang, dari F. Bersari peoni ikon
tami kado namion bain damang mojo no bartusi. Iya. Pasang, pasang. Itu katanya rasanya mutua tutu dalammu lupa roho. Pasat. Boto rahasia dan songoni pangalaho. Moro arung disantuki rapi taito pasilahori. Arong ketinggalan nak sawatik. Ini kami nggak bisa bawa apa-apa. Kemarin kan datang pakai mobil kecil. Sementara tempat tidurnya besar, jadi nggak bisa kami bawa. Inilah gantinya. Nantilah beli di sana ya. Oke? Oke. Jina marak tupungun. Sisa ada pasahato do bado. Uluson. Untuk marlai maiba do ito niba sian poparan pasada popara toga sinaga boru bere ibe bere nadong di Kola Tajung. Jadi songon tada hula-hula muna manang disosi matua muna madohoti punguan PPTSB nadong di Kola Tajung rodo hami siap punguan pasahaton songon ulos tu hamu patadahon sisada lasni rohado di ulau munaon. Jadi pangidon nami sian punguan di dia pe hamu laho mangula mangaluluyaka dala dingolu manang tadok mangaluluyaka rejeki membina keluarga muna manang di hutaon tumpe di bagasa kepangaratoan pangidon nami lului hamu ma punguan PPTSB jala dohoti hamu ima pangidon nami. Jadi songon hata na tua-tua ma pasaton nami songon sian ulos siap punguan sa ni toluma sa mai tubotian di Tigaras. Leleng mahamu mangolu jala totong ma di bagas parhorasan. Om mahata siak kami sian PPTSB nadong siak Kuala Tajung. Ibasa tami ma tu batu bara. Semua jawab na dua. Dia muna na dua dari Nasalpo masuk undangan tu PPTSB cabang Kabupaten Batubara. Marhiteima ro PPTSB mengadopi di Parmulini Borutta di Tikyon. Molo aura orang di boto hamuate. Molo na jelasna molo sotinada dang holong roha. Hutaku di Doras. Inat tadi zebu na mangalian namangan boru mahmik. Danaki 5 bersaudara saya dah bawa buah baju mai bawai nong horipe tulu 2 nai naso horipe sepudan ala kembar baga ate inat tabur manikot. Iya jadi molo pesalakku narosian mewakili sen kabupaten kebetulan Kituata Insinyur Peter Sinaga berhalangan anggia ma halangan nauli halangan nibana
makadang boy doho di pesta ni burut tahun. Song-songan nang bendahara natari berangkat tu Medan aladong Majalo Beretta neng karejo di Medan maka na suguk malaki mulak maka narang doho tuson. Jadi marhitai di PPTSB adong dota patupa anggaran dasar. Inata patupa anggaran dasar adong do kewajiban tak. Adong do hak tak. Di tikyon hak munana dua mamajalo. Marhite inong hok ripe buruttate. Oti susadia las rohani daging, las rohani nak todi, inamat jalosa, sian PPTSB, cabang Kabupaten Batubara. Molo ina pangolihon mandupaki ma. Molo ina pamulihon mangulosi ma PPTSB. Marhite anggaran dasari hona patupa maulos tapuk ni pasahatom matuhamuna. Jadi marhition tua-tua mau pasatami asatit tinatinopa taliswa sa pangarahuna mulut tung sonope otik susadia anggaran dasar na budi patupa PPTSB cabang Kabupaten Batubara segudang ma akapi nasuna sahak matuamuna songoni ma di boru nami do di nami si hobbing mulo si hobbingon di hutan nami hatuguan asape marbonan nyari do parbonan ate mulo si hobbing na parjolo di boru nami nakaning ngatakas nang di Jalohamuna sakramen perdongan saripion marhite malimta piok pamumay di Rohamuna simpan man di memori jala ulah kamuma di rumah tangga muna pesan tu boru nami mulo di rumah tanggam enang mulo ro keluarga si hobbing unang hela nami humalabot ate pitor si diehon minuman minum asa parumain busina genda burju si pujion song-songido nang sibalik na hobbing ate songonido asa saling mo marsihargan keluarga plus torok rabu naso sadia ragina boru hasiat ate dang sadia hinaulini ragina alai ialas ni rohani PPTSB ma hal sok kamuna anggon persatok kinat don ate alai pos rohana misen PPTSB pasu-pasui pasaton ituhat do tuhamuna asa jujung dia no disma jujung muna dua dia baramuna abing dia binga muna pasu-pasu lasi pasaton ituhat tuhamuna nang puli bepa gajang benon nami asa hatani si tua-tua ma pasat tami asa rumaijo padopa di doh rumah gorga tubuh manak nabisu dia muna doh boru nama lo marroha Ilai san anggaran dasarta penguat Raja Siturus ulus sebagai penguata Malwate Madihutua tu pengantin baru selamat berbahagia menempuh mau itu nama itu selamat menempuh keluarga yang baru boru keluarga yang baru nina baik kamu ma Tuhan Yesus na jongjong di keluargamu na itu poro muruk lai ingat selalu Tuhan Yesus lai poro buruk itu ani ingat selalu Tuhan Yesus malwate madihita malwate mananihita saluna paima isi rumah buat musik per musik nami paima jauh musik nalamang ulo si mahami oh Jerusalem edehoma
Bahasa torhoras. Ang nami, bona tulang bona nyari. Suang songoni nang di tulang mangi tulang rorobot. Nang dia ka tulang nami hula-hula na marhamaranggi. Sada mahamu tulang di pajon nami dia palatikyon. Dinalaho pasahaton akahata pasu-pasu. Marhiteon ulos si tanggorabu na pinatu pamunay. Hupasatay matuhamu saluna. Nasa hula-hula nami. Songoni masih kami. Pargente ngomuna marga sinaga. Mulai madihamu raja nemang nami sinaga. Dihita hula-hula si torus. Narosya kula tajung. Suang songoni dongot tubuh nami. Na dapat nami di hutaon. Asa disobetan bernatapak. Dinalah pasaton ulos. Tubereta. Pasahaton ulos na gajah setor rabu. Ono pami hula-hulamu. Adong gono sude berdalan. Dua kami sahalak pasahatone. Gabe tulang. Tapi yang kami madihamu lekuro ibotokku. Dinaong mamuka parsarepion. Bere nami. Si Teresa do isi teh guar di bere bawaon. Tartisios. Alana au bulu tu bereku bulu daku gorah orang pas. Olo tulang olo. Rodo kami itu oleh. Dina bakalason ulau ni bere namion. Anggiak madi lekuro ibotokku. Dinaong mau ke parsarepion bere namion. Gejang ba umurmu. Ipas-ipas mahamu lekor ibotokku. Asa dapat masuk padokon nang betua na madok dihamu. Adur hadu ka patugu-tugu lobu. Adur hati ti patugu-tugu horbo. Nang sormatu malekor ibotokku pergiri paho pusia bere namion. Saat mahamu tu nembar nini. Saat matu nembar no. Yema tu. Suang songoni ti anak. Olo tulang olo. Dinaong nasugut majalo paso-paso padongo serepek kamu. Saat tu nakin bapa pasahaton akapuda nungatung ris songon nama di belian jojor songon nama nun eme di belian garis misudekan para si panganon taka sudah be dina pasaton ulos samen no satulangmu silo syakangan si pedua si petulu tulu masuk tulangmu rodo sudian no apian nami ma ulus nagaja serorabu satulangmu. Urang berek kamu berekku tertius do Teresa dan uloson. Ulus na murah doon. Murah. Apian nami maon tua baramu non uloson. Murah ma dapat muaka pangomoan. Hasehaton. Gajang nemur rezeki nasihat Tuhani. Anggia batu tu martinagi marbigia mata nomor tua de bata. Marurak mau tutor berekku. Mardak tu siamun marbulung siwa birang si bain narukun. Anggia matulang. Ditameng ngamin bayi di begitu hatama. Sahabat pasu-pasu Tuhan muda dua. Asa takim majalawalang galinging menagarege. Tubuh madihamuna pertahi jalau lubalang. Dot boru parmas jalapare. Jadi ada rasa pasahaton. Ulus tegas terboton. Adong do pepata di batu baran berdokon. Asam di gunung ina. Garamnya dibeli dari Sungai Padang. Ikan dari sedikalang. Uram-uram dari siantar. Husuk kumajawa berekku. Dua. Buharo kita bodoh. Isido asomba isi sirana, isido siak nate. Bolo hurang go, udah pula babu watu isi. Baik sirana buse. Songorima permotong gamuna dua. Ate, bolo arok pergutu-gutuan, hamuna dua do penyelesahon rumah tanggamu. Jala ingot, pesa ditulang. Bolo hujalo pi edo perahu cinta, ibu yang tamu di permotong gamu, denggam hamu marsya minaminan, songol lapak di gaul. Masih tukul-tukulah songok suat di robit. Asa gabe sahur metu hamunda dua. 7 leron. Saat mau mair giri papu saat tu damar ni. Saat tu damar do. Jadi muha hujalo malagu kita. Manang na arus di daging doon ang guna mangulo si Toddi amat tadi batado. Alay ido na tua-tua mulumaloin na martaganing izumay amat tapargosi. Ang gohami ak kahula-hula kolan na mangulo si daging. Amat tadi batado anggo namangulo si. Song-songoni manang hame di chod sian punguan si bitu ama sian kuala tajuk totong do pasa ulos sian punguan songon anggaran dasar. Molo anggaran dasar non berupa siumisik i anope di pasatami ala kebetulan dang robet dara. Jadi tarsongoni ma siak kami hula-hula tulang sering-oringo tung songoni pendon ulos nabuhi pasatami. Las marohamu hatani datu itu nama dokon asaloma inna bulung di pinus lomahama bulung di palia pinitani ulam muna di bagasas saderion tujuan nyari
totong mahita saluhu di pasu-pasu Tuhan Yesus Kristus jala diramoti tod di porbadia. Songoni ngasian kami tulang siringo-ringo pasahat time tulay songon namamit takondang tak. Alay kusinaga. Gabe tulang gabe. Kami ma dison hula-hula muna situs nanida po muna di luaton. Disodo akaburta. Jadi dihabuni jemo late ma di tuata. Siala dingkado ulot tadi bagasa sadaron. Totong di bagasa las neroa do di bagasa dame. Jadi sokonodo dihamu mereka. Nian tulang muhena. Alai dapo memause berekon. Gebe mana tak gua nak gebe tulang mana ke? Tulang manong. Molo sakala siriska kan tulang murau. Jadi ada lapong saya berekok kan. Olo tulang olo. Gebe tulang mu mau. Jo tutongan di bagas nama dah bere. Asa ta domoro aka tulang muson ne. Dia kata tempe sodo. Udah ketente mison. Olo. Jadi alas roha di ulota sadairo. Jesu on hatani pasu-pasu masih ronok kutu mereka. Balitang menda bagabe tumudal masih taduan. Ari muna matong gabi asal maha muna dua masih paloloan. Hemma tutu. Pakak menna hotang. Tungtu dia piau mangalaka setu sima dapota persaulian. Hemma tutu. Saha di solu menna saha tubatian. Nunga saha di bai igala ho ada nago. Tula hula muna marga sinaga suak-suaknya tu hula-hula muna marga situ. Saha maita tubang gabian. Hemma tutu. Mahata sian hani. Ingot tani tulang di poda muna. Gabi. Dung di pasahatamu non holong muna. Tangyang muna maritiun ulus si tanggorabu. Tu bere muna. Tu pahopu muna ka tulang. Ingot tami di poda muna nama dok. Dang sudah pulung nina yang koso sakut pelia. Dang sudah hape uhum. Patopon ni geleng. Ala ni pabahenan na susedi. Molo ano dung dia pehok kamu holong muna. Marhitihun ulosi. Palias tulak kupung dang nama ngatur. Hot mahamu di barisan muna. Roda mi mada botok kamu na. Dalan nami madok mauliat. Gabi ang buru gabi. Oke. Jadi ada sopita godang ta. Perjulu menonakang. Pasah masih opareraki. Sasakang perjulu baru sanakang. Baru sanakang baru pihami. Oke. Jadi dihamu parmusik nami. Songonorok sinakin. Di paru rumah tanggon ni bere namion. Asa unang murame bigi. Akasien nakana asing. Asa nasida. Namabina per rumah tanggon nasida. Baik edena perahu cintai. Oke. Bentar dulu. Para musik. Halo. Sojo. Nasa hula-hula nami. Jadi boha di hamu opung nami. Bona tulang, bona nyari. Opung doli. Upasatan itu hamu pertikian. Molo humurah kami nak kaningan. Upasatan itu hamu nak. Jadi mola tema. Marparibak kita mahitun hula-hula. Ipasat nasida. Didok rohaku nyanyi koniro mamereng itu aku. Asa sali rohamu marsoba-soba na saluna hula-hula muna. Jadi soalnya mah dihita rombongan ni bona tulang naking. Dok bona nyari sadama hita. Jadi ada orang nami mak. Semua kamu hula-hula ya sapa tamu hata na ulina dengan. Ala mereka kita masuk tu nian kami bona tulang dok bona nyari. Jadi soalnya mah itu bere nami. Ba. Mula tema ada korotu Tuhan. Sadarion di hari na ulina dengan. Terpasuk-pasuk kamu mari titeno naposona sanggep manian rumah tangga muna tujuan nereon ke rumah tangga situ ruan mohon. Jadi somon atana tu mendokor nami. Pitu main na guarni hari 12 mak guarni bulan. Mang tu dia kamu melangkah bereku si ma dapat parsa beli. Ma tu. Saat masulunna saat matu 3 ras. Nga saat be jalo kamu ima dong pasar di permu na mari tena posona. Saya liring mahamu mengulu satu penggabian jala horas-horas. Masa kami bona nyari dok bona tulang. Adok ini. Langsung matu langat teh. Dulu semua.
Jadi las itu tu rohanami dia pala tikon di pabahena muna itu pahopu muno tu bere munon. Matutu. Nung asahat de holong muna marhiteun si tanggorabu. Nung ahupa jolo hami nakkan hatanami. Dung dia peho kamu holong muna marhiteun ulo si tanggorabu. Rodo hami mada foto kamu dalam nami ne atong madok mauliate. Gabi abang baru gabi. Dia pala tikon tulang opung. Molotung holan tangan marsoba behami 10 jari-jari paujukon si majujung lasma rohamu tulang dia pala tikon. Gabi yang nguru gabi. Muda munai nama dokon. Dang sudah pulung nina yang gososakot palia. Dang sudah tafe 4 tahun ni geleng alani pabahenan na sosadia. Alani roma hami tulang. Na tulang manoba-noba hamu dia pala tikon. Gabi. Amang par musik nami. On baga coba musik ni orda. Gabi amang. Bae masih talasari. Robe amat dapat tok kamu no. Baga bae. Tolu tu. Iro. Paso ula-ula ta sudah mahita. Iro. Sakot maruda sitala sari baya bani bulan si tengger tere saya
Asa dapat masuk padok na batu na mandokon. Asa binanga sobing matorokat betara bunga. Sinur-sinur apa namu. Gabe dan ulamu. Mangomo partiga-tiga. Hipas-hipas pedal-dalan. Tibo naik aka perpangkat. Nadi parkarejo. Ima tututulah. Dala tabeng ngami mau tuh hamu saluhna. Mangguru nami sinaga na marhamarang. Dinang mulai na torsada bapur saut di hurata. Sahatu hari dauli dulu na ring ganon. Totonggo. Ditoroi hamu. Ulaon nilai namion. Asang giyak matutu dapat pohon nambatu nama dokon. Asa. Tak pulot si bagading madasuk padendingan. Horas jala gabi mahamu. Amang buru nami nama dongatu. Ala totong doh huber kami. Rohamu marsi paulolo. Suang songoni ma dihamu aka bapakku. Nadong dison. Narong sekolah tajung. Molate ma papa. Digokudu jojo nami dari pihamu. Mulutum adong. Hata digijang molate. Ido sidohon nami. Asa dapat masuk padahon nambatu di hita peparnya putetu kerja si turus. Asa. Balitang mapagabe tundak kesadoan. Arita rogabe peparane putar raja si turus. Ala totong dos rohata barsi pauloloan. Suang songoni mamang baru nami si hobing sinaga. Nang dongat tubuh nami narong dison. Dina mula pihabin perjolo tuhutan nami tarik kaburiso. Ya betul. Asima rode bata di hita saluh dari namar hula-hula buru. Asa dabo so padahon na tuan madokut. Asa da tano marangging marsiranggoban. Berataina pada dau. Todi taima totong marsigonggo. Yema tu. Wa manguru hubai mate. Oh lo matulah. Amang permusik nami. Nang gujungon nami ma tortor siak kami hula-hula ni amang buru nami marga sinaga. Asa binu multio ina bena panuhatan. Beda mang situ tio laos pado ma tuasapan nai. Horas. Jani hula-hula nami. Tarlumomay ma tulang nami si Jalo titi merakup merga si tanggang. Ijolo do. Kon dipudiha musipay maun. Molope tu parjolo aka hula-hula nami. Bona tulang nami, bona niari nami. Do aka hula-hula persiat do hula-hula marhamaranggi. Asa laswa nami, songan ni majolo hata nami tuamu na raja ni hula-hula nami markas nami. Mulai ate madiamu raja ni amang boru. Tulang nami libong. Bola tulang nami. Habian. Songan ni ma saluh na raja ni hula-hula nami, do bona ni hari nami. Do te hula-hula nami na maramaranggi. Songan ni hula na poso. Ra ulur mahmu raja nami. Bere namion, bolo bere kami di hamu salu na pinoparni na baru nami. Ridding kami son las rohanami. Siala niat tong say ilat wata ma di hamu tujulan nion lam di sada rohamuna tujulan narion. Asa songon ni tua ma tapulan ni sibagading man na juluk ni pangiringan. Horas masalu na hamu kana marhamaranggi ala takas do marsi pangiringan. Matutu. Sayang dia matutu asa bolong adus rohamuna hami pihak ka tulangmu las rohanami mamerek kamu salu na pinopar niyak ka naporu nami sayang dia matutudilan nila tuhamu songon ni na tua ador haluk kamen na tanggoy ni lobu ador hatiti men na tanggoy ni horbo nang mahamu saluhu na pinopar na baru nami sa urma tua pairing-iring pahopu satu namar nini, satu namar nono. Matutu. Jebol tong songonope, hami torok nami, aka tulang muna naro molo ipangarat tope hamu, sedetong matiup pamu, hatan itu hatta, ima nagabe senjata muna, na mga lului, ngulu-ngulu, muna di pangarat toan. Jadi songon tong ulos torok rabu, na ipinak senami pian non, tung tipis pion ulos na sipasa nami tu hamuna so tung manarita tu dimuna mangulosi bada muna doon anggono mangulosi to dimu amata debatado disialania tong sa iliam tu hatta mariamu tujulan narion tu sada ni roha songon ni tua ma dohonokku
lam tu sadana ma rohamuna tujulan neon asang giat ma las rohanami gajang berita gabe gajang berita horas bigun nami hamyak kana di huta matutudang. Situmorang. Gabe ma moliate ma di Tuhan. Suang-suangan di hita dilihat di Haipason. Di Pertikianon na pasahaton na manggalar adat ni anak komuna pahopunami tuhula-hula na marga sinaga. Dos rohamu diberek kami. Gabe tu. Anggia matujulan nereon lamu dengkana lamu sadana rohamuna asa totong boy tiro-tiron nami zala taruli hami akka holong nesiat Tuhani nalau pasahatot Tuhamu pergelengon nami marga sioping dohonon nami matutu dihamu sude geleng nami marga sioping balitang mabagabi tu dalhot tisdadoan arimu matutu gabi ala totong dohami hamu diberek kami marsi paololoan ima johata Tuhamu saluhuna geleng nami marga sioping dison bere akapung muna manaroon matsalo pasu-pasu hamu mamuka rumah tangga na baru manyan sudenang di parnguluan nasada gabe dua di batu-batu hatta matsalo pasu-pasu hamu sian zoron itu hattai anggia ma songon hatan itu hani tung nasujadi sirangon ni Zolma boloso sisirangon ni hamatian ison holan hata sauti do naboy di basa hatami Tuhamu popunami turut berbahagia turut berbahagia semoga kedepannya menjadi keluarga sakinah rukun di itu adong nama dokon mawardah kebetulan Inna tinggal di Yahamuna di Pangaratuan jadi ido naboy di pasar tami hata alay berjulu-julu tubuh di bawah kami ulus namura angkia matu julan nieron mura dapat muna akka persaulian terlumo bima di pahopunami boru hatok dililiti adorna matutu jadi bola tungpe songonon di bawah kami ulus nami angkia ma songon na dokon di namatuay cititi pasi ko pagulang-gulang pangrahon na tipis manang buhaan non ulus nami oda papu tuat de batama namang goki pasu-pasuna anong dabe namanabay namarhabaran Habi roros ya pengulian ya pung labok. Tung nasongo dia penor haroro nami ba lasma rohamuna. Nami so kata ni nama tua mana lokron nami. Tapulan ni sibagadi main ada ni pangiringan. Bahoras mahamu akan marhamarangbi. Ba saya sa mahamu marsi pangiringan. Matutu. Siya molo puro siya doron nami siya pangulin niyo pulabok. Asa ho rumah tangga muda haduan tuari sogot ba holom marsi bere kamu ekombekel ban majo. Marsi bere kamu munda dua jo. Apa? Ambek kelebihan berarti tidak ngarong bayamu haduan bada di rumah tangga. Kalau ni ubah na, marang na dia pirokon haduan, mulai ngamar rumah tangga kamu. Termekel bersibere kamu, saya main mata. Enggak. Amat besule. Ini ubah ni nama rumah tangga dah, bere dok borunan. Jadi dohon, gabe, dotu halakon nomor tinduron. Saudara ada itu semaro saudara metakan. Saudara gabe habiahan. Pangulun lima permusik nami. On nak hula-hula doron. Baik kamu majo arang-arang dairy. Lima.
markaliling penarohan ang katulan namin, ang katulang. Songoni mapangapihok kamu katulang. Apakah suara?
bersama saudian non akar janami las marhani badan las marang rohani tadimu. Amang para musik nami sigirang-girang na ibain. Asalah kami madapat tulang nami salu na bain man hau barsusi. Na girang-girang ibain. nami asa tinahuin na mulan tiyo binay tu panuhatan
Baik mahasatan na da ape umma. Baik si tio-tio na da ape umma huasatan na. Oras. Oras. Upasat kami ma tuamuna tulang nami si Tanggang. Si jalo titi marakop. Jadi dohono namis masongon hatani na tua-tua. Tapulan si bagading mari dolok ni pangiringan. Horas mahamu akan marah maranggi. Ala takas do di kami hamu marsi pairing-iringan. Matutu. Atong amang boru si obing. Tarlumobi di hamu amang boru nami dok na boru nami. Ala takas do hami si jalo titi marakop. Dohono nami do hatani na tua-tua. Bulung na martapuk main na bulung ni si marlasuna. Naking nunga di jalo hami gudang titi marakop. Atong dohono nami ma hata pasu-pasuna. Matutu. Amang boru na parjolo tu amang boru nami dok na boru nami. Amang boru melati ma di pasatami tu hamu amang boru dok na boru. Bodo di duhal kamuna. Ima ada perdonga saripion ni ima bere nami dohot boru nami. Atong masailah situ tu dorhanami. Dohono nami masongon hatani na tua-tua. Ador haduk ke togu-togu ni lobu, ador hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng maho amang boru dok na boru nami saruma tua. Pairing-iring anak do papu, satu namar nini, satu namar nono. Asa tinaba hau toras, bait tiang ni para-para. Saya gabiam mahamu saluhutna dapat si oras-oras, dohok berita akasilas ni roha. Songonima tuhamu amang boru nami dok na boru nami. Songonima diho bere, nang dohot to. Ito, boru hasian, boru sinaga doho, ale yang go dihami akka tulang nina ni alak mon, boru si Tanggang doho. Jadi adong dohatan nina tua-tua nama dokon bere hasian. Hot pe jabui, hot doi merdulang-dulang. Tung boru sinaga pe dia lapo nagabe dongan persodukmu. Hot doi boru itu tulang, boru si Tanggang. Songoni do da bere, ale do hono nami ma hata pasu-pasuna tuho bere hasian adorang seitabai tulang monon. Hami salut do hami tulangmu. Dakkan yarirang mainna piak di tongan yonan. Baramuna tung soja disirang, to dimuna to tong marsi gonggoman. Matutu. Asa jongjong main na rumah ijuk di joloni rumah gorga. Di dolok ni pusubuhit, panatapam mai tu tatuba. Di pasu-pasu Tuhan mau dihamu. Anak nabi suk dohot boru namo lamar roha. Songonima si dohono nami tuho bere hasian doto boru. Jadi walau au nungai anak ni babat gomau. Jadi tulang merotong itom daw bo nang pe boru sinaga ho. Malo boru sinaga be nagabe pangitubu, malo marga sinaga be pangitubu di ho ito hami do marga si Tanggang anggo painudun. Ati dia adong dia ka rumah tangga muna na hurang lobi marsia juak kamu. Unang ator mangalu-alu hamu tu marga sinaga. Gurang do be hami marga si Tanggang nyon bapakku, bapak nami adong do be di hutau. Malo tung ni pangarat to pe hamu. Dohono nami mahata na tua-tua binati ko kujur tu banane tapian. Turia bihamu malakka, tusima dabota persolian, dabota panggawian. Song-songoni dihamu amang boru nami. Gabe tulang. Asa adongan non si pasaton nami marhite siluaniak ka tulang muna. Molotung tipis songon dia ben noni. Dohono nami masongon hatani na tua-tua. Si titik si gopa gulang-gulang parau na. Tipis manang hafal na binonnya kana tulangmu, do tulangmu. Tuhan debatama manggoki penasuna tabire. Matutu. Ya songoni ma arong dapat itana mana bay. Songoni nama. Bama baba taben tajalo magudang na. Amang nama lo nami. Tulang satabi tulang. Ada raso ipagi doamu. Gabe amang bro. Ano nakatulang do apung molununga di pasatamu akka dalan pasu-pasu Tuhan pergelungan muna. Ba tong ma atur hamu per baris muna baru pe asa tuk ulah na bariku na mabuti jabu beremuna. Gabe amang baru. Amang nama lo nami. Asa sinali si baut tu atas niat duri. Asa horas salu na sugut song-songoni nang dihamu pergosi. Baima nagirang-girang naibek kamu. Jari-jari 10 orang dari naik masih gacang. Orang-orang
Sinanggar tulo tulo tulo, sinanggar tulo tulo tulo, sinanggar tulo tulo tulo, sinanggar tulo tulo tulo, sinanggar tulo tulo, sinanggar tulo tulo. Saria lelena, dasiano tulagu mati, sai saria lelena, data ono kudoli joli, sinanggar tulo tulo tulo, sinanggar tulo tulo tulo, sinanggar tulo tulo tulo, sinanggar tulo tulo tulo, sinanggar tulo tulo, sinanggar tulo tulo. Horas. Horas. Makatulang. Ado raksoy pa sa tuwa kana hobari jumulo mahan marsobat tujulo muna songonatan si tua namado dak sudah pudu sesakuk palia dak sudah tangan marsoba Tuhamu na rajani hulau nami songoni mapagiduan nami akar jalami Tuhamu karajani hulau nami Mulai hati amang baru. Ope, so taparingga barisata. beda asal kami marsoba tu rajani hula-hula nami beda muna bartesi. Dia isi bulbuloni, hutasi odong hudoni, disida parlani aku sisi ngamarajai. Bihau do borunai, boru lapian nauli, dungi tarmuda rapui, sumangna sohalau sadi. Raja nasian bakara, raja ni
ino ngambong yawa pergaulan. Oh ino ngambong yawa pergaulan. Horas. Horas. Di berekku, dok di burukku. Lasro aku hendak sugu tanpa berek terus mekel. Ada yang lain nong terus mekel dah. Hati-hati. Kalau nanti menaruh konopku. Belgado tejungga, belgado tipuraga. Gok maheme muna di Jumat, songoni horbamu ijabu, adong si tiko, adong si siranga. Jadi ibarat, jadi udah pergi merpor sorak. Asamin ku persida Belau, ya Kalimantan. Jadi tagaring ni si tangkang hawa anak palu-paluna asik maruhan di bata anak mama buah juna. Jadi saat masuk satu pertian nunga saat kamu belum non saat mamu panggabean matutu. jadi bama Puhami berenami dohot boru nami tu bagas nijabu nomor sangat nomor tuai atong bay mana ho bartusi. Ya biar mang. Setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setia sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Setia, setialah, setialah sampai mati. Jolo. Duduk. Oh kasihan. Oh. Oh lo Bah. Jare songoni ma dihamura jari ulah nami marga sinaga. Asa tahu duti ma kaulota. Sini aja, sini aja. Asaan niyang mabagabi na ni tabo-taboan. Arimuna magabi sa luhut amang baru nami. Takas matok kamu marsi pauloloan. Asa saat solu satu wartean ni 300 homa di rodang di bulan. Nunga sahat ada pemasu-masuan ni berek. Malate makatulang di saluhuna akababena muna duhami parboru muna dibagasatigon. Tarlu mobima tu anak dok boru parumain nami
dari ibebere muna di bagasat tigo senggia matutu songon hata pasu-pasuan na pinasa muna tu hami senggia mai songon hata ni situa tua tutunya dur tio men note hata pasu-pasuan na pinasa muna saya unang mamuba